Odisika Brantia, Odisika Tom Brother, and then the Amore, Oji Dama to Sir, was a brain in Castle, and not in our Banosa. This is 93.1 FM. This is Sompa 93.1 FM. Time changes. Teacher no kind na nkra no ntiasie. Na ono so onya botre so be chew ama wati won ho ase. Teacher ni die adwuma no no. Eti obie na no se menkura. Monhye me se ne mi gyam ani me gyam ade. Mikuta chok. Mikuta aba. Mi gyam otuo. Na me somamo na mo bonsuo na mo bubuja na mo champempro yesa na da biye beba somewhat on service monso yesa na da biya mo be na mo tete ho ene nkrofo a kire mo ade e bedru brebe no monso mo be wie school ama mo bia ba be kire ade ama bi no so atena ho atie mo se de mi ye ya somewhat shadows teacher no kan no na nkura no ntiase na onso nya abotre si obekire wo mu amwate wo mu ase mo amunim teacher ni adwuma na abotre do so yi e wo nkura enti otatu aso se me nkura monhye se ne me gyam wani school dem me gyam ade yes na da bia mbe hume e bedru brebe no ba bia mo be hume no e bia ho no na nye school dem e bia na edwa so edwada na me son kenten ya me ton kenten na minimo na mi kenten se mo ko shia me ja ya de kire na me ton kenten ya mo ma no nya mo mo se ba ka kire mo dada se bread and time changes. And the bet me about to say, the sea I'm watching many, ya made some what ye. A bedroom baby, no more motiti or ya movie, no more quackoshiame, a beer beshiame, sabi, nay, I get a chua and a sumi, ya made tones. And they would remember dear bit, wait, dear papa. Na semuko shiame bejaya adichire me tonse fufua eno somo mano nya mo na ka chire mo dada se bread ani time changes ena ebetimi abanso se ene mi jam wani e wo school dem wi esa na da bi ambe hume ebedru baby no be hume na baby am be hume no e bia na nye school dem e bia na nye classroom ena mi gina
Ebia na ye asori de na afọ prosimani na Barbara shemisem na me di sofo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Oh, praise him. Amen. Praise him. Amen. Praise him. Amen. Semuko shiame ajai adechire na me di sofo a eno so mo ma no nya mo nwa. Bisma kan chire mo dada se bread and it time changes. Somewhat cry. Anyumrei mame mu akwaba emfa ema Sompa 93.1 FM. Dwumadie yi ye fe no na menim wei eye drive time. Na abusiafo eye dwumadie atara 1 media da Roma. Sompa TV ene Sompa FM. Aka bom ede dwumadie yi ede efam framam ede abrel. Yese Sompa ema aketuapa. Shano so dwumadie no etwa ede free ha no. Se o content and video so na che se Facebook no Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM o messages no me ba cha ofabra kama ebreso a Minister IBJ o ha obekenkan ni nyina kama enso e de abrosanso na oko YouTube no nso Sompa TV o subscribe a me pa cha ade ehia me ni se o like a na wasan so a share na unua atimi ahwebi anwrei wona eboa me amadwumadi me de abre wo no Saki ena production no oda no sanso ena Minister IBJ enso ebo ne chido Rocky Junior ewo ha osiesie niema bibia kama ama me de abre wo sanso ena wona wada Roma otwa ede afa Facebook ene YouTube no aha Godfred ete machine ho sanso ena akinso ebo no echido medi ede tofia kwa unso wudin ede sen efri sa break no yebe din komo na enyasem keto enenso sede tie bia no yebekọ na suahunu dwumadi a aya yeta kenkan ede mamo no akosia ajewa kode piesie oha ono nso bekenkan ne kofe ede amawo na otwi aye na otwe soronko na menim no ya dedicate ni nyina de ama owura bia nyankopon nam no so na eba akan kasebo a ene radio bia radio a na ye kuro mu kasa aye yende fi se ye kuro no kasa nyame de cheye no na ewiase wo a umu kuro mu kasa na se kuro mu kasa ye mfa nya hwe no kuro no ankasa no eniema edane ebutu nti na to da binum eye omo won se obekọ ye mai no ewom se brofo osua eye nanso akwada katwi a obehuna tichani e de aba etia no nanso ni kromu kasa no edin se obefiri haduru abijan na French ni ubisa no brofo no de brofo beyi wa no ode ne French kasa e ne beyi wa no fe se opese o kire wo se ni kromu kasa ni kromu ajapade eno no omfa eni agro enso ne yema no ko sukuu kura beduru fie na o katwi a na adane bro mesramo oyire fi ukrom hina ben ya panyin se dwabo ase na oyira enipa pi ate afidie ho taxi drivers trotro drivers nyankopon enhyira mo se moje Sompa atum na titiru no nan aboi no modi dwumadie yi mo afidie no atoto ho na passengers no nso etie mo amukọ akirichiri no mesre twedi ampon se kwan so jojo ma wani na ho hwe wani mu yie na overtaking dia obeya aya tobo menim se enche mini MTTD commander ebeba betena ha na yedi nkomo ahwe kwan so kose ho enkomodie na anwumre die nia oba na menim so no eye emrante hini yeboa afari ketachawo bema man 88 a ono ena eduru anwumre no nso bia na wama kure mu nyina eni wiase nyina ayede mo amwo YouTube mo abrochire mo hweyen eni mo amwo Facebook nyina no monim se efri anwumre no nso bia free dwada ekosi fiada no mrante hini yebo afari ketacha obema ha man 88 otena se e de asam empenipa ebrewo but ne waba na yebedin komo e wona menim so adentia efri se sa owura ye fa no yaw asubontin no ofa ye asubontin wona eye pillars ewo akankase ebomu no sa mpanyimfui e na ebosa eto ho a ene yenya bi na yetie na opanyin no kwasem se yetene nka wo mframa mu ache adentia efri se nimfie konanim na ogina homi ewo fie na no ena na menim abadwafo aye nhyehyeye se
yawada ebe no yepese yekɔ ofa ho na yekɔsra ofa ye osubonten ɛno nti sɛ o hwɛ me sɛ wo tie me na ebra na ofa ye osubonten ba bia radio stations a waye adwuma wokɔ no ho pen wokɔgye mmoa bi firi ne ho ofa ɛka asɛm bi kyerɛ wo ɛma ne tɔ wakoma so odi wasɛm bi ma wo ɔka asɛm bi a besi nei no uyire mfida bomodin sɛ obɛfrɛ 0244 809641 0244 809641 na nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena a ayɛ benada obi biara ɔfa yaw asubonten ayɛ biribi ama ɔpɛn no ebi bɛba studio ha wo de frɛ ofra producers no bɛtwerɛ odin ebi bɛba studio ha obi so kro hɔ ɛbɛma kwan wɔ ba bi a wo no ntimi mmɛ ha wo bɛfrɛ na ye ne wadi nkɔmɔ na nyankopɔn yɛ adom na ni wuku ada so no me ne miankasa me bra panyini Kofi Apia enso ebehia ɛwɔ fie ha ansana ne yɛwada no yakɔ ofa ya subonte ho na ene ofa ya so akodi nkɔmɔ na yɛkɔi no panyimfo se wansena onni hwe kora no oposa ne nsam eti bibi kakra wo onka so obesere bibi de but yɛkɔ no yɛntimi nkɔ no nsapan ɛne yɛse yɛntwɛn ma no ntɔ na yakotwa no ho ahia akosu apopa ye ni ase bra wote ase no ɛna yɛpɛsɛ yɛkae no celebrate no ma ohu sɛ ma bra pen na bra me bra no sa nipa bi ɛkae wei ɛyɛtara one media ɛna producer ono wɔhyɛ kukuwa mu Dr. Blessed Foster ono ɛna ɛtai sa project wei achi eti bibacho 0244 809641 0244 809641 na afei de obetumi afrɛ na oni producer abo enkomo ba bia duru no yenko na yenko enkofa dwumadi a watu ne din suahunu a ɛyɛ akosua akosua je wakɔde papa bi nyankopɔn yɛ adom akwasi ada ye kɔ na yakɔkyekyere ɛde asoa bebai yenko akosua hɔ ɛnɛ mpɛsɛ me ha akosua ti akosua ba bia aduru no megyawo na suahunu dwumadie no wadaroma ode amayen akosua som na yenko medase papa ebusuafo ye mamu nyina matena se yada mo se yie seda ne da nyina mogye bre enya da gitie Sompa 93.1 FM asedan kamo samodo majo nkyerɛ so ba eme kenkan de mambo suahunu bre na aduru so yi mehu ya nka nwoma ene eguso a ye kekan no na yanka ka ye ho kakra sese yakwasi dwete wanya ne ho se cham Sompa 93.1 wodi aprobo di dimu ama onu ankasa akwako bie ne soto ya wafa adehia wotua won moka enye nonko akwasi ahyase a wo se yi suban foforo adi se wo bi ba ne nkyɛn no ne bedi nkomo a nipa ne free ho a wɔkɔ no ano o spray office ho nyina hwɛ hu se nipa na pampan po Sompa 93.1 enka ne office ebiem se kɔba se nipa na kyia ne nsɛm a akwasi de samana ne nsuo ɛwɔ horo ne nsa na ene ye babehwe suban akwasi da ne die no baabi anuoma de kɔ akoduru eye me hu yanka ento ana die no so enti akwasi dwete ɛhyɛ no yi saa suban ya die no ɛma adehye bi a no ɔtɔ ne ho nneɛma 93.1 ɛhyɛ sɛ wɔn mu gyae enti efiri hɔ no akwasi de wamfa na asɛm bi afei kura de wɔsɛ frase totɔ lorry pii ɛhyɛn ahodoɔ ɔtotɔ dodoɔ no a yɛ na yɛ adwuma ma no ebiem wɔsan so sase a na ɔtotɔ nkrɔfo adan ɛne ɔwɔ no mu a wɔde ne sika ba ɔso dan me pɛsɛ metɔ
ototo adan no bebrebe ya no bi nim de no wo peso di adan no ye enti edidi mu a e ma chese wokọ dwene ho kuro ni mu a se obi mpuka se akwasi na ye ohene wo kuro ni mu a nyame anim ni anhwe ya wo bagye di enam ne sika na dan ene ne kaasa no wo nti na weina edabia no pabi akwasi adware awie etene soto anim a wo ye adwuma oso wonko ha obofo bi anim ni eni oba ye kuntunkurin wafre bi kama obaye anama ne nyina yetiawa ofibra babume ene wonamo na akwasi no wofa ye friend say dade wafirim enti wose wobo akwasi amane 3.1 na fei na wotwede die ene yere ho hyehye nyina no wono hyase de gu akwam enyina ni se mpempi no se koba se yi ba fie aya na busua taade wo mani ehwe nipa wo sika na wo de yi na sini na so enti koba ya na chese ayi ne de esi akwasi akonkon anisa eni ese make say na wasa chia wura ne bio Sompa 3.1 eye se okofie na won so kwakobo na yere no mamane na won mo siesie ne chi nyame ya dom a wono mu nyina bom na won maba ba ye no ama no ayefe anokwa akwasi di ne bo hye so ama edane duru ya na won mo ye no ene ese woni ensi e ka kire entoma hodu a ofrifra ye di ono ano hene 3.1 ewiye okosasa ba wo badwam ekoye bibia esanse na yie no enisika ena no de se na wonim de no wo pa afrim weina aye na situye adechiye ebusua ko na ase som wonma no hu sikasa aye bibia awie afei ne twayere se ebusua bu aye no ho akonta Sompa 3.1 wonma bu akonta awie akase wonbeyi odiadeni ya wobedi no wofade enam se na akwasi dwete na wo sikenti eni ebusua na nka nkwa akire kura enu mu ye ne se yemfa ma akwasi onu ani ne wofade na wonhwe ntoto nneoma emfa yi ntu yi ne wofa no so ye friend se dade no otiase ene obobra pa oye japade Sompa 3.1 wo mfu ahodo chese adan de wono so sibi seni ese enti wom de akwasi di ade wiye no na chese e wo so hwe na enuoma fata okunani no ohwe na nyina okunani ni nsaka na ade afei ya ne chebi na afedie kunani ni nneoma mpo a e wo senko nya no Sompa na kwasi ahyase efom so ono de onna edi ni wo faade enti nke betumi a wo ba no so ofa owu a onkodina de no de no wo fa japade e na japade
efuo no mu krokora ni ho no mu a oyidi ma oba kunani no ebiem adan ahodo a na kunani no ekunu no wo no wa ma ne mu krokora enti ama busua panyin bu fui ama wo ye se de dwetɛ ye no onti ase ewo so kyerɛkyerɛ ni mu na so nam se na dwetɛ wo sikenti won hwan koka se konfo se ko asɛm wakɔ akɔyere o metumi agye afiri ne nsɛm ana ebekɔ akɔwie sɛi eye me hu yanka hwie hu so nie na menim nie sebe de me se dane achi Sompa 93.1 odidi oho eto so ene man 88 sampaya edwa intimije mu na tofia kwa oni man 88 won mato so no okay agosia me dance pi menso masom kama na ene sede akosia di kan aboye kase no me ne man 88 mrantie hini yebo afari uti ni di nye ne o na waya dwuma ha waya dwuma o na hyase te sen ahin no ofri eyeden ena ne wiase nyina age no atom ewiase ade ba ko wo se hye no nsuni onyankopon wo adoma kyade a wode ama obi a nanso no ayireyira obi ena gugu sunsuo na adoma kyade no atumi aya adwuma enti ne se man 88 wa ha menim se enkoma ye bedi no obeti na se yie de enti a na otwi ehu hia se ofa yaw asubonten yekọ na yekọ ekọ na baso ofa anwumrei megidi se utia ha na sompa eba ye nche moroso adwada ebai no bosumi a ye womu yi no ana ye wura mu no ne da toso enan ena yebenya bosumi mienu pepepepepe nanso ye huhia no afa ba bia na eye nyankopon adom ene nipa ye adwuma oha ahofama ene obia pa owo se obesom ne man no eno na ne amasompa aduru sei nanka ewiase pa ze de meti hei na babi ofate mbisa mo se na hwana anini bedi nkomo ofa na be interview me ana me na be interview ofa but I was here for ye wa bakosem kan na me peni pa o so me nsa eka se me di wura radio mu a man 88 papa anyumre me mo adwo e mo akwa aba ya eja kete chawo be ma no on pwana bo man kesi na hu nyame akwai ise dia ye hu nyame akwai oh papa me da wase akonya wo de ama me yo na enafom sa ya kai pa ya kai nchi sa ya wa ba kosam kan o yeah okay over the edi kan no me besa me di dwumbi ajejo tata ne kwanso a ansana ya hye enkomo na se dwumbi a ode ba bia mejetum me da se over and I have a yire etimi pa cha obomoden o se ayire ya na ya homra pa cha Say, I could call you baby. I don't know. I just don't know. Yeah, Tom, I'm
Sompa. The late Nana Kwame Nyomtuni Penny Ose Obra Erin de Wan Kasa Wabo. Abusiafo make us so aka wo se ene yebedi nkomo so interview ba ko e wo show yi mu ne. Na yefa sida ema J back driving school car twie efie ene ho. Yebeto yebo ase na ya kire obre pamu no meka wo ho asema kire. Sanso na 21st clinic the sciatica expert so to ase atwetwe a ya na pain no ano dina sciatica expert for na so de koja o mo nkrabata ba se du wotwe e wo man mu 0540311311 yade bia etete wo no bo modern se wo de wani e be che 21st clinic amantie die di kan no Ghana for any abrochirefo nyina se wo mo da wase yo o ma radio so ayede me da wono so wase na me giri se achede no ano oden yo achede nyame de ama no keteche wa ano oden o sa yo rade yo papa yen hyase keteche wo ye hwan na ahimpa kra na ofri em se yen komo no ye beba ofa ye osubonten so de yo na ansa na
one of ya subonti be hia no na ufiri baabi ansa na ubeduru ho eti ene de wadaroma papa menunu kakra ayo paminti wadaroma mi fra so kore mampon okay Kumasi Academy maybe a school no one okay 1946 wow and school no bana yan wo me de na me na nanom kire say omukọ bosom so kututu aboade nyina fi say yesi college ba suku ukrom de a che say ese wo fa baabi na wo ye ho ne ma na etimi gina na brofo no ai Baptist abrofo ne be school no okay kan ne friend Sadra Baptist Secondary School wow anti Baptist sorry no omo abrofo no sabe na abrofo ne di Baptist so no so omo de school no ba na me na say say omo koye ho ne ma e wa bosom so na ante ho pa ansana anti omo de school no ba ho no mo bo se okay omo ne je pa security na de security abi krom sa anti ye nkwada nyina na ekodi sopi wo ho okay sese mi fia masie mabro sa no kura de ene ne chef so okay and the school no offense so okay aha na o kan word bi usena mo koye dey mo ye nkwara na mo koye dey ekodi sopi no pros okay school for na didi na di aka no ni egu so ichiri bi ayi bag na na so na de nam de ya ni charity as sopi aha nti ye nkwada nyina ni ekodi sopi ho no wow achiri na abaji school no na ye no Kumasi Academy okay this is Brenti babia Kumasi Academy kumaka wono me kromu a me fia masi ene ne se fenso okay tresa e hopa na unchi efri ne ho okay na mem nipa mienu de be wiase no asante de unchi ne kan ma me krom na aja krom so ne tanodumase okay wufio ana okwa agona asante aja krum tanodum ene tanodum asana tanodum aso wono so metena hwa anse hopa na wotena ho na metena pa fi se yankwada abrim no na me papa se omma me na nanom me fa yenko asoko mampon ba ifo ba wi na somehow so no kura me papa kwambi me no mani fie di na na mahu se papa no be wa honhom bi okay so no so me yenko asoko mampon se me na for so abefe ye kwa anadwo no wodayi mu no chese wo bejiji wani so atiti ade ba che no afo na yare wo me na se be kuro ko wo se wo me yo mfa meheme na wo kukuru no asa de wakopan ata no dumase sa ndire se ko ba se mu ba mu na ho kra se mu besra no a wankasa akwada no kra no woda wona dabi tofi chese niema nipa hunu ye ni so no me na no kodo kunsu do team na bribi me ka se me kodi akwama ho no me ne me wo fa bi wo Spain sisi a me wo fa ya boaten o me wo fa de bet me na ntwa wo ntemti na me che no panyin by 9 months ye won me papa so ma me nko me si me ko sa me ma me bag so na jai chese me da na me papa gina me so man kan che se ma ha so me nko sa me yi da ne che me na na wo se da bi me mo akọ ko se onye obikun de aseme na ja ma me bag so what me see came be see Kumasi me ko tanodum me ko fa ka me ko fie me papa yes wada me yare me ko me chia me papa woti nani eje so me dem bag si ho no ma anwe para ma anwe kode ma anwe APC na yare ni nyina na teko eno na tisa mo ben mo papa na ni me papa na me seri yi okay the kasem bibia features ne character nyina me sem papa okay enti me nkwada brim papa de be ko ba bia me papa bo ka bi se me sa ring bi your friend is seka yes so ba sewa so am sa aka na se sa wo be wu ntem wo papa no wo be wu ntem enti me gina P4 ne ka na hye me teacher kra ka se o ma me yusu sa aka me papa na be chichi mo school mo se ono a de se me na me sedins me papa na ba bia akwara o papa ni wo se o papa sa me papa ya abenkuma me so me ya abenkuma okay okay chese bibia jasma ubia wo tie me oni me se jakra de na mrante yen hwesa de o kan no na papa adwuma ben pa na sabre no wo maame eye
Me papa and school that. Me mama so and school that. Omo nsi school Dabi. Me papa across the one kwaso so that. Enti after time for me no e ba ne me. Ekuyafo mi no ba ne me. Enti na no kwabra kese. Wo bia me se kwabna. Me kan bitim se kwabna wo de je se bi di manase se. No okeka se fidie bie ni wura mu wonim sum. Sa na mete. Okay. E wura mu biribiara. Me nimiye dua akuma edi mbudu yi me papa no na adwuma pa no. Okay. Mesumi nimiye pa me chichiri dua nchi dua nyina me gina so bu. Me sister be fa me ko sehwi baby no odofu bi ho no mo se do ma machine charge no wonya sika o be fa me ko me ko bu afuru nyina sehwifo no frafo mu ba no mo aso ye ne ma ni party kuma se e na wa chiri dua gina so sa me ko mbi sam se na sister di fie wo bra wo so wo besua nuanu bu anaso ni mbu ti ade atia mo frafo mu ba me ma chiri dua gina so no na ayo nwanwa enti medie sebe nya do me ye typical crasi ni pa na ye kan krokesim so amatena krokesim enti medie ma yense boadua me kwa chiri wanimu matena tema matan kran ne babia amante yenhwe on se abrabo mu no etoda enipa otete wo no timi sua niema bi free ne ho kasa da bia me kam se e ya chede obi abie na no a sebe apart from obi oyemum obi abie na no a okasa nanso obi asem to ho a te se mrante obi a onim mrante hini bia no asem abie be kukura kɔ soro a emu oduro no eba nanimu a na yedin ye beba ho but asem isa ne se eba kasa mu pa hwan na unya ntete ye free no me papa bube kasa kwa kasa tome asem fato ho chese me papa na me friend electric graduate wow for atamni ya we graduate one me papa because me papa timi formulate asem bi tofi last na me ka say me papa wotimi ka asem bi wa nkwaso de da enso me papa say yesu koshi abonsam no so wa kwa we kura ade ni bodin wasase so sa ene bonsam say yesu nyame o na ade bia meye no de animonyam ama de enye bia so ne omo blame me enti ne ebom din wasase so sa no na me papa ye analysis bi master o say ye bonsam ka kire yesu say wo de bra on le kwere ma me bi de ne ba just me hu ba bia me papa na dwene ye o de ka ko fa asem no bae na bon obi ma me bi de ne ba si pan mu obedwa no nti ma me ni wura dem so kofa seminar say de wura dem aba na bonsam ka kire yesu say onko fa akora no na yesu ko fa akora no wo pan no mu ma me ba o say me ba wai no afa ha no asen ha no akɔhwe dwaye no akɔhwe ejade wo fa ba bia no wo tietiem na nkrofo pu ba fie ho ese ma me kɔhwe odem mpa se bia akora wo ahwehwe ba bia ese eja sese bonsam hod no ma me ni de be prade ye dia bayifo ana motia ya dia se bonsam so yesu no amana akwa yesu su na kɔfa akora no ena mama no fa yese ne ko police station ko ye case na ne ebi kura no obi afa no de ni si kwa no so na mama ne fa no ntuma guru ko ho o tiesi abonten akọ ye case na ayi bonsam e fa akọda no ko si pan no mu ya ko fa akọda na free pan no mu yesu na ko fa no na om se bonsam ho den omo attribute to bonsam jamna mo tie bi da ho abe e dia bayifo ana na wa amame no ko police station no na bonsam no apagya akoda bi ko si pan no na mama de kai se wa amfasika enti o na ne ba o ba ya akoda ni gira ye papa yesu me dasi o awurade ye nyame ye hene na bonsam so wa hu yesu akoda no ha de pagya ni ko si pan nyame fine wo pagya ni free pan mu no on say ni blame me me did ko si pan was here the animonyam no ma wo wow that's any asem si so pepe enti me papa die na me fele retreat graduate wow say baby obefa ensem bi die sisi animu no on kai buku bia wan kwaso de da wan ko school da doma che de nyame de ma no na se de me kasa ba mi buo me gina P4 ne be fa me community school ma me ko bube
me no mo kopem so na ma di first ni ya pagimasi akongo wa Mr. Timbi wada so watano duma sekra na or the Marvel Seneca Primary School, or no more boy and same year. Wow. And teachers, and you might be me free me papa ho. Okay. There be a macasa or papa or who fe or woo nyansa or more or woo any more yam or could Sir, and no other hill. Man, just walk on the mood room. And no other show. So, papa, a woo not nyansa or any more yam or one fe. So I'm your fat. And muscle because I didn't know about and no other show because actually, didn't come may tassing same with Marco. I'm one who said the American and no correct. And me papa, do much do the jam and went to me from our university. Do much do the jam and wow. I'm not telling you about for the Catachow Bema and I'm in no etching como ewanami nim sono. No quasem say, Obom rantie dia. Why be? Waye bi papa oguso ye na obi wo kromo bia wotie yen agitum se eduru anwumre titru efri nonso kosi ni na wotwe so no un se woye gifted akyede anyankopon de ama no ayesronko na enam dua so da homa ehunu soro enu nti ena ne ofa ya subonten na wotwe a ye die no ono enso aba me de no ahyase a ye bonkomo ofa me ti se na oye footballer pa na me bobo na I woni so ade hunu se wunyina eno na obaba ba ya na ase da bi ene de me ko me papa kura se brown afrigi sira abuku okay mane honom na ya kura na se ne ya titim bia ya bobo ba ya kra matches crofon kronketo ano ya kra matches ne ya ba na me ma me mpese me bobo fi se akoda wo bi du pa wo be ye bobo na mu bua mansa kasa chiro na mama de mansa kasa chiro be you okay na ya ne be fa no mbe fa me ko wanchi to makan na makobo bo be ni na me ka se bribi ni akra match ya ji park ne so na obi akasa mama bi ne na park ne so say me mama wo be chire ball no o be chire ball na go fie mama at the reference mama bi jai we bobo no kwa na me ma me di achi wo ba hwe ase ma me ya me kwa me bo bi achi o ba chire ball na park me ya eni ba 22 na wo bobo do nti o ma me ba chire ball no ala ball na ya wo dia na se nya me dia team no nya wo dia ala ball so nya wo dia enso o ma me unti o ma me na park na so be pe ball na chi no akoma ya me kwasu akwa da no usu bofo akwa de krum okay na ekobo match na ma bofo akwa fo frame ma me kobo obi ya kama bofo akwa na me bofo kakra fan wow chire no mugu me so ai na mu kobu ada o je nema na me twa chire nti na me footballer obi a me kasa wo team me nkeno na me footballer me kasi e kwasu akwa ho no me te se obi frɛ omo e wo chiro hey crofo no maten mu hwe ni yo na me button okay and I'm so basa o left no kan right no so kan and crofo no maten mu hwe ni yo odware te sakrante me tumrika na so obi bisam say rant and they say obi me abobo na so me obi tumrika ma me dia Americano ana na kese de na so me rant e we kuni bo is it just only obi mo tumrika ma dia zare bo no weti me abo oh wonderful I was here for na minim so na utie na rant e ye bo afari na me no etwetwe nkomo no kwasem ni say ye won panyimfo bi a nyankopon ama omo subampa abobra na omo ho na yesua bribi edi free na amrante yenhwe ni say ball no mu no na o kai brebia bia akoye bibia unu ho say ball no kra de mpese mi jai ball ana ebia mo ko match wo ba bi ma bribi ko si ya sa de kropa o kai na o say ya konso kokko ball okay na krobi wo kwem honum na ye fe no beni atwe kro sa na de na obia wo nam so kokko ano so no ngwanchi tun so ko ye 18 months beni atwe e wo kwem ho okay na ye ko na ye number 4 fe no odi wo yi 3 te kan ho de kro ye tai uni se kwankwa yeah okay kan ya se na
Oma aseka no so mnim se yekobobo ba o me se na san befa e be san ba ekwan akro na so na befa ba enti enwumre be no nso na ne ebetwam okọ okay na kuriye tai wasan yi di tirate ho se na onu apane ebuo gewu bo be meti ready obi ekume o yi ti bai moja kekeke boys ni be se driver gina am se hwe wo nyina ha dava kokokoko stay crowd ebinum chi sika no wow na yasem kese moja nwunu guy no idru wanchi crowd no ya emre boro bono titiri baby ye nkuro nketo mu no a chese mo fa ka no akọ baba no o how baby mu ko baby ya bom okay enti se team bi ba ye kura na ase hono na wo bi kanto kwa na me kan se mo kanto kwa mo hwiyo na mo nko return match abiri bia wo bi na bo return match wo ko return match na ye di kogu so ne ade enti chese emu prepare na emu how baby nti na me hu se menya ta me ba bi se de o to bi koya kusi sa na me dwene se de jama me ma me kana me ntie no hwi ada achi bia de o how be breme na masorfo kan ne jaibo no bo se de o ma me ani asi abere ne nti na chese ese me twachiri mrante unyini ba no abrabo mu bibi si a o pa ba wa abrabo oh yeah abrabo ye kukuru hwe ase nipa se ye bewu wa ni be firi kosi se wo bewu no se wo ye bibia nu ho no emfiri wakwa mu da wow eneni ne nyina no wo betimi ayade nde wo tena no nu ho se wo ye wow awadim wo betimi ne oba bi esan ya nanka wadwene ye wo se oba ya wo afọ mapa enche kura na bibia si nti se nipa wo ye bibia nu ho no emfiri wakwa mu da tofe kosi se nipa ye be kan se gubo no se wo ye biribi no regret se sadi am ye pa especially decision making se we take is the most critical moment in human life wow se we take decision say me free ahase akotena kuru wim ana se me jade kire akoye adwuma wi me free ku adwuma abekira de sa we take decision sa bre no a critical moment wow because we take decision no ho so free wakwa mu da na de wu akwa samado sa na wi asete enti yene na mu no ano koduru ba bia na me wanu ho te yina bende kura sa na tie to da bia bofu ko wura mu ano akonu no ho kura se ene kura de bende to bi susu a na che se oba no de ni na o de nami abegu na ne ho atom enti wankasa na utimi di tuo ko wuram ko tutuo se bofo ana me papa no tutuo pa enti me so me tutuo pa okay tutuo pa me ko mitime kwa na joha dead night ko tutuo kumaboa na eno na de manfa anya madwuma kese na mum ewura mu bibia ye de na etore so a me kodi ayaw no na se udi bofo akiri okay na wukuma na waswa good okay aya ni no na obi a odi betwani achi so ye friend danka boy aha so tani ani kura aha na de aya no de mi di aya obebre manafo bi kura okwa buruchire wo so waba o dua mpompo ye friend ba wose be mama ba o wakodi aburuchire be 32 years wose maba me ba yesu ku adwuma no masan be fa anadwo hanyina brana yensen nwuram what ande wose me mrana anadwo hare yensa ba jo ya wotre na de ze be adwuma anadwo ente bi kwa anadwo ade anadwo hare nyina wo sompa ha eno ara okay abujafo anie asembisa me pese me toaso eye kwan ben na man 88 obeyen semtroni ho na ye bewura sese but ye mfa sira kese efama je back driving school me ba cho eye bia ye tetew kwan a obefa so obesua ka atwie eye boso me pepepe na omo kumasi crow from enti emfa woni ba bia woteme nkafa e bia wo amanone wo hwe YouTube ana Facebook me ba cho bomoden na oyire oba nia opese ye kire no kwan ye fa so etwi ka no
bomodin na fa no eko do be fa ntitiem odo be fa sukuu mu ansa na ode wasi kwan so o cars no nso no eye kama a air condition bibia wom na ene gisem ne se o wie na oge licenses e de ama wo no eye bafua ntimi srawo bomodin na Jeba driving school Kumasi Crow from Polos Hotel eho na omo number wo de be from omo 0247 595 975 0247 595 595 975 975 me ba cho from sisi a na ofra na o se tofia kwa ese memfremu na kwaya mefa so a mesua kaka no yemfa enchro sanso ne yemfa sada kase ema 21st clinic the sciatica expert me ba cho ewiase panyin so obi benya wa de free ade toda obi be sere won so a na yade na nipa ye didi a ye numi no yira emframa ye home no de yade pi na enam toda kura emoja mu no ne afa yade bi afra busua mu mesere obomoden se ode wani be che 21st clinic yade bi a etete won awoso so de Gia na Dr. Oje enkrabata be se edun wotwe no abusuafo me no kase no omo ewo tema omo ewo enkran brekro na no kasoa omo ho goso kumase wanchi sunwan brekum tachiman brekum tachiman ena takrade enkranza hona headquarters kofodua eno achi no domino so ye wo ho na debi so dwabo so sesei ye duru takwa no ye wo Roman stores ye ne no na edi enhwani mu abrosan kamasa wo se 21st clinic ya so ye wo ho duru oboase nso a ye wo court junction ho na 21st clinic aso ye wo odu East Legon a ho na research center no ewo na ho kra de eben American House freyen ewo 0540 311 311 0540 311 311 bomodin se obefreyen na ye no abonkomo ye adwuma efri adwoada ekosi memenda anopa no nso na 21st clinic asoye no o matrans sciatica for so to ase twetwewa bomodin ansa wodi wani ebe kire 21st clinic ofre call center for na ba bia wo ben bia no a wo pe clinic ni bia kono omo ebe kire ya soye na wodi wani ade a kire ho bomodin omo ni adwumaku a o maso masense memfa adwumadi a watu ni din na minim emfa emre wene mrantie hini yebo afari ketache wo bema na mene no etwetwe enkomo mese na awotwi no watu din e wona minim so se waye bi eye hwan na ye kan ho asem ofa yaw asubonten wo a waye bi ama wo pen no ebi kwa na ye niu enura obi be ya ade bi wo ha na ye me fe keke oba ya okurade bi ewi ase ye won wo kina urade adoma me de sa ade no be kire wo okura ofa ye wasubontia die bi ose ode manu kurae ene kan ho ofa na ode ade krobae no ose ofa boa me pen tofe je 300 Ghana cedis ada obekọ no fato samna koma ofa se nia waya ama me penti onfansi ne niema fekeke nyese woni bi o but fekeke wakai amranti awo ye den ebe ye nsemtweroni yo tofe machinchi nyina me ba me krum me papa wu achi na che saferi kwa dem me ba me krum asokore mampo asokore do baba ma sabe abayifo na abechi wawe na abayifo bi a sebe me dabi nte me betena me krum asokore mampo and so e sha bra boss kakra na me kwatena tema soso okay me ko from place ko ye nyam dwuma kakra be se mfie miansa ne fa wow na me ba tema anen kra nyina so betena ho kakra to abrabo so okay na me san ba asokore mampon me be ye san and stone contractor na me ye site na me to asase na workers ni gumni ye dwuma ne ade okay ebribi na manage nsantro dwuma ho enti bribi me imagine say me ko GCR okay na mako hwe studio ho ba bia ni pate kasane keke ti say de ye wa hai sa me ko pe ho hwe keke me ko anopa nundu ekosi ya mo aponko so yinu ya mo aponko na wo GCR patuo
Petro O2 me ko si no so na ya wo se da bi program ba ni miasa sa ni pande o ya ni mo nyampe wo mpesa obaba ho anopa nundu na bo no miensa na menya akwan enko studio honko na me de agre ho sa basketball mampon na amama disua bi se to fe sa ade bi se soro na wo pe na wo twu mu na won sanka transene bompaye wow ebiri ni dura ade ni be fira beto na eno be firi ba bi e da no abeto na ho pe master me ye ya me hu studio ho na me de agre ho sa besene ko ye enti biri me ne madam for apia na me yen sa apia ene de enko hwa abre wanana tech yenko pa abre wanana ena eno so ye ko ye koto wono mo na afrani okisi kan wo mo ho ye be hwa abre wanana o nom ka se bi e be ya na so e be hwa abre wanana na abre wanana point afrani okisi se woni na afrani okisi se da bi ono ani na so bu di aprapre o na de bi na se da bi am ne abre wanana hia me se wo mi tua ka sika se me be pe wa hwe na me aka ne ase ye kesi ne hu di nkoma na chese mani age se makohunu abre wanana eda no so na ka pe studio ahwe no se ye program bi enti wansa nya kwan go ma sa nya kwan enti third time na me papa baby owo ahene bonsu owo krofrom ezie asorimu na oyense me enkoja no wo na okohwe guy bi efe na tu ahene offer tu ahene ona no oboda dem yes offer tu ahene ye offer nyumre ye chiao onso ye nipa adako ese e ko hwe no pa yeah me wo fie no ho me shada ko hwehwe no good na ye kwa no mse oni wa magma ne wo na okwa akra no abeso abre na ne da so ba bi o ha da wo oteka kire hwa okay aso ase hwa ana ese ne be kofi akwa hwe ye kwa na ufira kra bag kesi bi cassette sabre cassette na nebo na ayi CD kura se da maso baby bebiri no dia begu wo chese okojeje nyontofo no cassette okay e wa kra na enkomodi di mu a na oka kire atu ahene se na mebra wo sei otitwi pa o wow mo fa na dwum no se se ya fa di peradwi da se opeso ko program bi so dia ka ni betimi alobi amana ko program so na msa awo nkameko na o se program be na mse awara pe ni bre na o se ya busu okay ni program no ampene ampa meko na wajimatu ana o se me debi se member program so as panel member okay na minim asem kura ye beka mi sa ware sem ye beka teacher se ma dwindwini niam bibli che se da me sure se obedampo me da na makai me dan maka se da se ntimi be kono ma krakra ma sorry for me nampo no me fie for se me call radio so to vim pa me de call radio no so no ye to asem ma me me ankasa se de me pe entina se obi ba radio so na o maka se kasa de ye se me se u frustrating no yo binim u frustrating no if it's the first experience e wo studio no so bi yi no ho e ponchi pa na word ne enti wo ye die won sem bi ba yira wotrim but me bo modena anti ye point no so my ade me to aso a me ade pa eno ano nti o ha no ye once a week ukua da anwumere bia okay me ne bi so do champon ene ni pare bia keke ka ho nti ne se manya chance se me ba afidie no so okay ena me director opportunity Europe opportunity nyame fan currency good one or can say oh say me ka say city na meti ma bonwom wo radio no so anti me mesusu afidie da bi won ho me fa mesusu kan fa so bonwom fa so bonwom jai kasa ne ade na me wo ho a ena e ba ne say offer subontin eco peace fm okay enti no be hia wona o kan news okay na me no fredo ma ene ko sia ho enti na say offer subontin eche offer subontin na e ma mitimi ka radio no mo sa na sa be ma ye kana se mi no say yusu word bi nyame nipa dia ka offer subontin na say yusu nyame nipa ma no wow che say be ma no che say wo ye nipa ye sere ya nui
eche nipa yi oye nipa nkasa ya obia e nipa nyame abone nso eto da bi obi ye de nyame pa yeso we nipa ena oye ne se na enye wono nko na ye panyina me kwasa na se wo ho na binom ka ho na wono aka no na omo se da ne me nyampe no ya se ne de aha na ofa yes mountain ne yi na nimpa ma me no oforeduma ena wo kire news no kan ye tworo no twie o okay da e be kan news no bia na ye da ho ma de kin o hey ye tworo sa na aye foreign news no the America fu yi kan bro fu yi o translate abatwi no tworo ni nyina ti da ofa yes mountain be ko no ena wo de ye ko wow no oforeduma ja ne atoto papa so kakra and they perfect. Now, I say, now who na hi? Oh, Debbie. Because of us, I walk in. Sabre na offer subonti ojina so. Or kind news. Na yes, you did in Massi. Maybe a bay day now what the more radio so I'm a mark to a papa, so no go so demoko. No go say the echo. Me, I don't know. Say, Bemen, what maybe be a han any hono. Say na aye yi in fact o dumja o ma ya be mu no ye be dumja enso ofa yesumonti amana anyi na hi enti biribi osma me no for eduma se enkofa news mra e wo and tonso advantage JHS okay and tonso girls school no e wo ko ti ha ya ene ye call ye sabre kra de ne mobile phone bie ni ho recorder wo mu so betime de akọ record so my first mobile phone bi na ne manya ne kura me so na recorder bi ani na da Europe appointment my recorder kakra ka bi da men sa so na mic no so microphone no na cordless mic okay on so di gena ni pedi mu o twen na yi no so da men sa so ya kire crowd ho wow say microphone afidie bi o mo de aba ye wi no my ska se mfanya keska 50 cedis okay ba na ya twiro news no your first month e ba anwumre no na ya de ko riska na ko kire no say ko o my skasi okay also mon fai ye munti bida yemfa nam ko ka cho vodu ma sam riska no ko ma first month wo say yemfa kai nam no vodu ma dia sa gina mu wow e office ho ye ni agi mu bida ye hunu bida if say obi tete wo news mu a o ko na bibi ba sa bi obaje na wo de kakra po kire wo na say wo tabidi ni nyina de ma sa de onye sa mistake no enti of years bonten de kakra me man ko radio school bia ma nyante ti bi am free ba bia of years bonten kakra no ko Peace FM ana me be di ajabrifa ene of ayam aso sem aha enom so edemenem mo kakra na chi nana was able to yare ko deji na ko ba na say ye host program no okay nti ye keka nam so mesmetra host program yankopon adaroma ye host program no na boost pa kama ene sabre ne de che obi kro be frɛ kura ye twiro ne din ni atwiro ba bia o kasa firi exercise book da ho ai so David na ye be ko program no so a metwira atiefo ye mamu nyina adwo o twiro ni nyina o Tech FM so ni good atiefo ye mamu adwo awara pa ni bridwumadi na mosogusu yi bra ni nyina no me bo I don't know aye de wo wi agu tirimu ana say what for book na wo twiro ni nyina ma twiro da menchai anye sa ni nsisi so no on che say radio so tena no manfo abre eto da bia every bit I sign off and everything so do a champion and not television so a program we do so I'm really feeling now maybe sounds what they say and also say all right and the point I'm saying maybe sounds what no miss me who say oh we feel me din the problem what program so and here true bibia kakra metna so na program na boost pa wow nti na ayese program no omo adane amame na omo se na o se bonsu enye tete empani sem ho program bi okay nti kakra tofe na me kan news no sa ye program no a chiri no mo se na me design atija program bi kai sa eji cream boss atija na sem ketua o se abu asibu so hey enti bema
radio ya kamu no enye se bia ye kutu aduro baabi anase ye kokos bi baabi ana bibia tesa twitwori na musa afi na ya ye very very perfect afi obia ba na tese dwumadi a wudie no je foto na sa me ka no we take for ka che me say fine ombe fa me de bet omunya ketua ma me se me ye dia okay ndi ande omo ka kire wo omo di to manim se ombe fa but akatua de omunya bi ma me wonso wani abre mesome ni abre na mso o meye wow enti 8 months responsible man na me nya ketua wow but we ba we ya deje kakra achiri ya na jengel yeso be mu okay sabre jengel no we ya uchese read through uchese we recitation no wo kan edu number no so kra no anofuma ni nyina asiego na me yere capital FM capital radio yeah hon kwa na machine mi wo ya na presenter no yere nsase yiru ai number no feli ya na chese ti me kwose capital se me koye jenge ba ko anopa no du bia 4 ansa na mawie achi no guy no frame say sisi de machine bia ba wuti kura ne apepa ho nko anu asan akashim enti jenge no so ya dia aboa me pa me ye jenge sa enti ne chesa katua na ma kura na ha me enti best 10 months ansa no mo catch me say fede management say ye ma me 50 cedis a month na aja me buku to dwe da ase enti na chesa market ya ba no na my age my best 10 months ya man ya ketua bia opepa na me wo se me ye dwuma no na tua me tu na me ba dwuma te me ka say one of the boys no a technician no be fa de wo dwuma mu akọ ohunu me wo se mrante yene wo de wo ba dwuma tem sa wagimi dwuma no papa dia sa na me director gina na chi wa hu na director pie oba no na chi hwe director na one me kasa mantena wo dia wo padwuma do wagimi adwuma no papa dia afede oda na ni ya oponchu masini enti akwase be film kumme ho ye adwuma ankasa chese tofi meti hwe no ba bia menye sika to aduane ye de no wo se menye doormat na yenti tiam so ameye mewi a na prapra me ho me na me kro no bani adwuma yo mani ha adwuma chese me kumme ho ye adwuma fi se obi de adwuma se won sa tene ho na ye ni yie na babo si mo akwapara no kwafo wadi kakra so no kore me de ubesi pi so wow from kakra to pi utwa kakra mu nkontumpa na ye last a kese no ebebo wa wunim de me kan nyina enti kakra na chese me ka radio adwuma no mu me nu me ho se be ye radio enti mante se me tie opa yi a kire se baabi a wo fa ya wo beduru ofa ya subontin samu no oma wani kan adwuma no oma mani kan adwuma no o kire wo kwan pa de ye ni etna se kire ye adwuma no na ni so on se ka so bi sua fitia fita panyin no won so nsa so span na mu dabi o tu yin na agina ho hwe yes so obi kire obi ade pamo a ono no so nsa so paso no mu dabi o twitwa na mu nyina mu gina table no ho na mo hwe okay na je se wu sua adwuma no okay na over enti mami misa wo on se toda obi a o kire wade toda kra mesre maka ebi ese kita asihye bia na wo se meji bibi ebi kura wo so ye bibi mami ansa na nimdi a me wono me de akire wo sa na ofa ya subontin etisa never na no kura san twa no ho miska ofa ya subontin wo ye different person kura o tese masitena mu nyina ni port se no well men person me ka se pi ma suntudu bia koba no over dey na hu no hu ntia opese wo ka se wo ye nipa soronko o nipa o kire ye dwuma so se ma wanya o professional be di ho no na wono asa yi ne botom sika mayen se ye kofa news ba bi e ba wo se monfa se ebribi crawl my mobile phone me no foduma se yemfa ati na mobile phone recording abem yemfa record ayi no ono ato record amayen chese bibie hia ye bia wanfa kama bet na ka se bia company to record amaya na se ye ni akasa na to recorder
ɔtɔ record them no mo for do ma baako e ma me so baako say ye mfa nya adwuma no me of fire subonten no say we a different person altogether. Okay. Or srechire nipa all the time. Bibiara was srechire nipa. Wow. Enti ma kwemu no wa nye bibia to suntudua da. Wa nye bibia ma na to suntudua. Enti mama ni je adwuma no mu ha kwesi say sabri no mu a okọ Peace FM. Okay. Na yakem awie. Enti say ye hwe enye yi. Enti on so fa de ye me won say na che say sabre no o siesie mu. Na wajam ho akọ so wo ba bi Peace FM. Okay. Wo ye kama se de ye ni beka adwuma no mu. Ofa ni news kan mu no. E de na ma hunu se ofa ye osubontin ye unique. Be ma no hwe na ne ho nwanwa o. Ono ni news kan no ne ho nwanwa pa che se ye kura twrade ne kotwi ansa na yaka no brofo no na da na wo ye bemfo so ofa ye subontin bie na no so wo ka brofo kasa ohun say yes be ma no what brofo ankasa. Okay. Nti paper no da ho na o hwe o read no brofo no o de batwi na nti da bi kura bibi sanse ofa na moye de na mutimi ye ne sa no ye ntimi nya ne sa da bi o ti wo de o de ade no ma wa ji se wo san twiro no twi ko twiro no twi na ya underline points bi a uduru hebe kai wo se aha no enya sef keto wo nti ofa ye subonten wo ye obemfo ankasa na wo ye nipa papa ankasa na ni mmiriade na ni biriade a ka ye kofa news no ba ka obaka se momfa mame na mente kakra mpo kire mu fi sa wusu adwuma wo apprentice se bia nya do a o kofa news aba na sika bi wo mu ananka wo ba yiwa ISM so over sa de na ebetime suade afri mu ne omo hye nipa bi no mu ase a sabi bi kura wasoma se kɔ obeba kakra aba no sabi onwene wo ho na ono nko agi dia he ne botom na wagya wo saa because of say usua bibia free ne ho no ofa amanfo wo magazine ne nasefo etie ye ne wo motete amanfo store ne nasefo a osoma ne toda kro bi na risika koto bank nipa kono kona bibi kura free mu ba omfi no ade ne betima sua free saa de me kan say me so me sua ofa ya sumonten nipa me do na wura radio mu doso na no me sesen ya to about 32 na nipa bie ni hono mama ka kiro se fasempo na takubra ansana me program wa baso ansana ma kire we ni so ansana ma kire hosen so never so obi se etesa onye bold na ye bie phone lines anka wonka never me pese me ye biribia ma obi na ma gene sempo na taku bibia atwam na me PRO wo OA Travel and Tours wo asim hono in fact me na me fa drivers me fa dwuma for girls mo ticket room hono ko sisi e bisa say on le fa mo man demand one CD and free bia ho me fa drivers be 27 wow and a man man demand che say obi wo hono mo ba na envelope ikura no je na ma me da me nyankopon asese wa mama anya niberefo wa mama sua ofa ya subonten se wono wa mo mebo wa anya mesempo na ataku no me sua wo sese de mo pese nipa anya ma mo so monye sa ma me sua pa se me ye bibia ma obi nam se fa sempo na ataku bra o bi o so pese bedi wa na so boy na ne papa wa chichiri sika na wa de aba me I will never take it te e sha ofa ya subonten no ma na de ma fire subontin nyame insida no mame pa be ma we se che me kura me dwene na asem ho a nipa wada ma wo na wo dom yen yes na wo kire adwuma yen ni so ne ade na wasan ayi sika maye wato recorder maye bibia gigi eswa ma ye ni kan adwuma no mu a tinacha se na menim for say offer ye person na wotwi ya kosra of fire subonten oni ya adwen me no ya adwen be bro so kra ya of fire subonten kra de na nka se bosumi bia ese jrofo ye didi tu bi kra na ye de kokoma no fi se we ni pa wa ye bi pa yini yem ya de pa manipa
wabra wonye sempoa wonye teku sika de tofe obi ehia sika hwe bodani nipa wa bodam kura wosi ya wasema sika onim se onim se ebibi no obehia sika akwa bi ugina ase uduru hai mam sika oye ahaya so am ya say wo dey come market wona on dey say o si ba no oduru anu wa signal ro glass no uru aso mam sika na akwa bi hia wo Fox edim ho no na Fox Club TV na na sheme no se me man sika na say me sika o say wo di nyame aye wi di nyam afi na me hope onu bodani ni me hu no ho da on sa times bodani bi wa kura so mutim fa na be jare kumase no waka na obi se misika na me se o minibi me huja na ko se wo di nyame aye wi or repeating it 3 times na me se akwa woni me bank account so ni me hene na se wo di nyame aye wi afi na me hope enti me hwe me set so na me yi 20 cedis na me de man akwa bi di ba ki se boss ska de man no wa hwe o obi se wodu nam so me hwe me ana de mo say wini no ana anam so mini no me ana de man no say na kwaro cross boda ni ba bia jisikara anko baji but wonderful boda ni kura hu say bibi edi ani mu no be hia sika enti say wo ya de bi mu bi a esa say wo demand sika no demand a na nyankopon na asomande say wo mo pa fi say enei office biara eni ho no mo a wura ha obi hwehwe bibi afri wonsam titiw okay mo man pompron ho asa so kada ja pa ko mo mani bia o basem bia enso nipa bi single person bi ayi bibi free bottom e de boa na wo free ni pem boa wa bra wan demand bibia na nyankopon na asoma so meboa o se mante ye di mo chi ache because na yesusa na you follow mo papa sam na me na me de wo ma kwa kudu ase on kire wo nyombo ana de we asam na to say of a tiemu ada ho oba mo was na ji radio yam se kwaku ma kwa de kire nyombo ma me why na kwa kudu ba bi fifiri ba menya sho asa papa wonu ho dabi manu me ho na de odi paguo no eno ano betwa na me no wa be shi hase me radio adwuma mu nyina mani age se me wo Sompa me da nyankofo me director o tua me kai e bia wo be kan se sa de nse se wo boss wo maka Rantie be kuni bala wo de say we ko mu asam me huno de be ma no o ya jube yere dia do me ka tell me kwara na sama bi adwuma ni ne wo mu a me mo me ampa adwuma panyin huno na me kwara na ba ko no se bire bi osnobo director wa ha was no watch na say ayi na etwitwa say be ma kon rotum na be che na omo ye studio yi ade en won no omo ye studio yi me director ba ha na oba wo say me na me hwa me aye bibia na akwa no oni no na o kira de bi akwase fo asem ko na wo ye kan asem a wo de na woni ma ho na mo opi abonten o makwa da wusu ai oni si ya say no so eyi na mo twitwa no o say maza kono tumnya na ba kire ya adwuma anu anso wankasa o me ni no ka chen na eta na snowball no ni fi abai fonye na se be dia director yi hono no dia ba wose sama bi adwuma ni yo se dia because engrofo bi samia yes ayi o se che men sabo su adwuma no yes ho na te na se mo director pa wona ho se mininu sama bi na no me ba yena adwuma oh wonderful abusia for na otwe nyina no ya to asi wo se eyo fa ya asubonten ne na otwe enu kurani ya manu sabi o mfiri mu ansa na ewiase obia nkyerebo dakro ne breso a nyankopon be ma na kohome na onkohome yi na nyankopon frɛ fa ya asubonten no ya manu mfiri mu ansa na sabi ye frantoma akese ahyentade akese radio titru mu a aka news wa kyerɛ mu aka news ahodo ka of ya subonten niema a
waye de jeti tiri asanteman mesrew number no 0244 80 9641 0244 809641 wobetimi afre wow for your subontan ye bribia ma ebi kura okansem bi kire wo okon nche koje afutuo bi efiri baabi ano wo asem bi koto no ho kwan ofa aso siesie asem no ma wo no ne ebi kura ma wanya aware pa ama watima tena awade no ho minim sa no ye niema bebre ba de me kanie wo frɛ 0244 809640 offer unim ochena awurade adoma me se me de platform no emma obi a ofa ya subonten aye ne papa pen wa bonten a ebi kura nya radio mu ochena nyame adoma me no mu ne be hia ha na ni wuku ada so no me ne yenua Kofi Apia a ne o Boss FM ya o kasa te so no to ni line so on the ofan pepe o kura de obi e tua bibia nka se o tua no mo ofan line no pepe na ya wada nyame ya adoma ye beko ofa ho ye beko no ho fie amrante me giri se obedi eni mu yakọ oh ye beko na yakọ wo ma aye contacts na beko ho ekosra no na why ade ye bo ofa ye subonten abaso a na yire yes mo me mo na baso yes na oba no ye good wife wow oh wow master wow say na yire ye nurse yes o nurse e woman cross yeah konta say abai hospital yeah na no kwasem ni me de mayo nwa me de mani to na hwade okay ye ko hokosa no britia no ma me demonstrate true love wow odokan pa wow ti na yire so mommy na na wayire pa ne ho na mrante hini ye bo afari wo futuo bi ode be manye twato ansa na ya fa course ba me maame ba ko a mafe no na me penasem na me hu na che ode me papa ba ha ode me papa ba ko aba ha omunyina ya asofo mrante be obeba be manye futuo bi ansa na ya fa course na sisi ade me komi maami ho na me ne na kodi nkomo sima kakra bi aba bomi akwa yeje hey maami on say that hey aho fe na adware we say ye wasa ma Sompa TV so kura san aye fe wonderful papa de ya on de ya on the open ho asem on the open ho asem want to say mama akwaba yeje de di kan no me da wase se me program yi wabaso me so me da se na ebia obi tie yen panyin se abo hwe no na no wa onidi ntwa suo yeah eye me maame ben na me kana asemi na eye hwan a de na oye na edi nti na de na pie na minim show yi so me da se o ma me de said you ni na ye edi na ye angel lady yeah okay me ne ko fa ba ya me da angelic lady here ba clinic ya no angelic angelic okay na me ye herba doctor okay iti meka se enumre die eye ya pomudi nti ena mo ka se fidie so wow ena ma ye mo akwaba yeah me ba cho ya fidie nso de wona etie no ehunu se obi ama so keke yeah fi se yen ansana ye be so mu se ye gi waton ne ya ye nhwehwemu me ye sure kra se oba se opese oni ye adwuma no bosom ye twam yeah bosom ye na ye nhwehwemu bi fi se yen no ye mbotai ni se said ye branding city no se obi be kan sem wo ha na ya ye nhwehwemu ahunu se nipa kro ene ya wo ha na obi ba ye se ode oye adwuma bi na sika wo boso no ye sika kese ya trans ye nhwehwemu ase da bi ye mpanim gu ase o de for sika ko ye mpa asem because ye din na ye nya no ye mpese ye din kate hwan bia be sei no enti mommy before say ye be hyen komo ase no ebia na obi tika mu osi na ene sompafo a omutie yen no emfre wo number no mum panhwehwemu mfiri asem aye because nyene nyina na ebetimi aka esima dupe enti yenhwe wada roma number obi pese ofre angel lady a number ben wo mfre me da se me telephone numbers ne ye tupe okay 0355 pa cho ma nya abotre na obo 0 na no abo 5 me yensa okay 97 47 45 but you see to be mommy 0355
Ubo 0 na. Ubo 0555. Okay. 97 47 45. And that's a 0244 56 32 45 0244 56 32 45. Mommy, what's your way? Me wo Kumasi ya Abrepo Old Market. Okay. Abrepo de Boshan Abrepo. Okay. Now say Udru Junction. Yes. Car over front. Udru Abrepo Junction. Ubenya car ho. Okay. Konfanochi G. Ubenya car e wa Abrepo car ho. Bantama. Okay. Ena Accra Tech. Okay. Overhead na se wa so station ho a abrepoka ho nti abrepo de ba bi abesi bia no unya abrepoka ufuru abrepoka ni bia bonsi ya paye sofu ya man from furu bi ufuru ya se mesi wo abrepo old market Yes. Okay. O kan sa edwada dem o kan ya ho besi wo usi ya na telephone ti ya nante ya nyela na wafre Angela di na ma o ye unique. Bisa so Obia because we are unique. Okay. And herba na doso. Yeah. But ye can ro dia nyame adom. Erade dia ya lesa tumi a cheye. Ye se nchire nkamfo no ho. Dabi. And obia no a oton mo no obusan se da obeka se enye de. Dabi. Enya da ache sa wo kosohwe. Da ache sa wo kosohwe. Okay. But erade adom enro die ensa we ebikuta no. Okay. Aya resemu die. Ye fa bibi ti se ensa. Wow. Ensa ayade bi ane koya. Untimi mfiti preko pese mama obi aduru anom metua ne nsa. Dabi. Edidi wo aduro. Okay. Ya tua obi nsa okoba ya wosan be no mon. Okay. Enti ensa yare a den na na Angela de me ye ho adwuma. Fantastic. Meka say ye ho ye yare bi ho adwuma. Yare bi diabetes awadro mema asem ni nyina ye ho adwuma. But obi a onom nsa wo ya sadweam. Ana afa obi a wotwa yese wotwa na wotoje mu a eni aduro. Okay. Enti obi a wotwa na watoje mu eni aduro. Okay. Wana ka kire se eni aduro. Wow. Unko obi afu enti afa de so mu ba bia ma me uniqueness ni free. Say entina mi bisa wo no. Enti etwa obi a wo yalo twa se watoje mu se wonto jem ya abrepo dwada dem. Okay. Obi a wo ya sadweam or ye drunkard otime bura no wada form gatam ti say ni yasuma ni pase won ko pagya ne mfa ne mbra me ye ho adwuma. Last one nufu we say aporo. Wow. Wo de asabi ngongo mafiri mu ba tam wo yire no fa ne bra me ya abrepo wo de oba afa ne cheme Angela de me pacho me de me yire na be chew fa on say obi de ba ya dwoa na dem na astati free ne mato na beti na etutu ne ba papa no de sanya yale. Okay. De ne de aporo no wonu wonu se de esese ye twa na wo say ya de me yire ne ko hospital na doctor ko yi free ho na e bia ne ho tono no sa ni pa asam na make nti de dwoa dem de say ya fala ma ye beba so number ni bi number na 0244 because and net me pesa am for free bisa won nsem keke say na me tie na me nim na Angela de ehu say wa ba ho nsem we no waka because nchirechire mu no ye nya ni nyina number ni hia me ma enti 0244 56 32 45 0244 56 32 45 and that's a 0555 97 47 45 abrepo edwada dem Kumasi asem menim say me program me no beto aso atadi nkomo di ma me mpese e betum di ka bebre ensa na wo ka ho asem no ma me mfa bi mpi so say menim owura bia na wo ye bank adwuma sabe ebronti ye wie sika hye no eku wie akire no okoda mu be 5 years yes obedem enti ma ye nhwe ensa no ebia obi
eba no nsa ene nsa no atrako wi atrako tramo atrako sa enema no ntinya nsa no nko ana nipa no obi a wodnam nsa no so awurawura sa tebia no nyina no angi lady timi ye biribia na papa nim me hoye purely herba fantastic say ye ka herba abibiduro ayale se fie ye ho okay papa ne ya nana ne mu ni munyansa papa nti se no mo konwire mu a wo woka no a wo ho be ye ne ho aduru yes obi a woboro ana wo ye drugs ono mu wi ye wodua be wuro nwirem ye fa ni blebu ma wo be kire no ha men kire where your secret your secret is your power bia no kura modi wo bia ko hu sa ye friend brebu okay enti nana obi a wo fie a wo hu se wo twa first na sa ne ma basa basa ne head ni ho ene youth no vi tramadol cocaine ene ma basa nka wo were na wo yi fi na firi ho okay diaba no wo ye hwan no what the count vi anasa cocaine ade a ede ngusie be ko mu be heli wonnum bi da wow ene ye tu agum obi so ye herba so be ko no say ye herba say ye den ye but papa ye ka dura yes eduro wo ho de wo bi ba ne ba korope but why drug addicted dia or gene ho ba bia enye ena ne bam say Saturday ya de akura afi ni wo be wie school ya wa senior high school enya senior high school kwa me nkono university akura no wo be wie tech ma me ne se wodi ne baba ma ba ko pe oba nka ho be ma nka ho but boy ne se wodi wo bi achi o se ka hwe ena ontimi nyai awrehosem nti ya nananom no mu ni munyansa se wo be ko nwire mu nwire mu no ne dua ne si ho na wasere dua no me de ade wei papa wo nyankopon bo wo dua ya wusi wei ade ya papa e wo mu nti wo babiriba me pew na me de akobo abrantie fabra fie be boa be ye djuma nti de wa ya drugs ensa okay vi cocaine wudi wa hwe enema wo ba na ye na emfa kwen papa obetimi ne ma me ni nyankopon osoro abofo me hunu me hie nyankopon wano ma wono kra wo che nyame na obo no onim ba bi a ogina oba tan bia ne se owu ama ne ba behwe no na sa wo be wo na sabi mpradua sa wo be ye kwasampa ni de wo anwo kra nkaye nti ma me ana papa wutie me mesraw so wade ensa fa wo ba ne bra me abere podwa dadam wodi wa bodam kra fa ne bra me awurade nti ye bete afidie nya nkula afidie ama nipa na ba be dia dance ye da ye bebre ma number de nti a number na ma me mfa ma ye bi kra no bitikem number na 0244 56 32 45 0244 56 32 45 and that's a 0555 97 47 45 0555 97 47 45 Mommy minim sa ene ubonye ma be mienu miensa so na mani abre nsa no so minim sa nyakopon ya adoma na wo twese ne ye besan so atoa bibi foforo so because ye no waba wo ya pomden no na ye san so kira de one ensa asei nipa bebira abrabo obi kura wo ho a watom ntentan a oje ne ho anye obi so kura wo pese wo jai na se de ye ka de ensa ye nipadua enka asama ye maame ikin se wo obi a utanom nsa de mesra wa ne se kono ho na omwa ma se de watam yade kakraka we ato bati so de ene se ye ba wo ho a sikande yentimi ntua o papa dabi o ho de hia me na afede uri ana me de wasi dabi ene baby anyoy yes baby ayeden okay nti emwa na me de bu anipa okay
men kasa bla na be fa ofie dwetire nyina bra sabi me gisika me ho me nya adwuma nche dabi nanso no nkasa maami mate na fidie we so de sa me kɔ die dabi mesrew o ba wo de wo abo ho sa de wa ho den tie sa de nipa na ho den tie bia no mehwe no yare bia sa me bodi ma modi busa ho sa maami sisa bi nufu apro ana obi ya sadweam na wotime boa no a yare be na de be ba yentime enhwe inti ho lab ho bia apomudin tiri mu massage bed de obegina so bibia bi wo ho no inti enipa no fa hu se hospital na oba uni me sho matiefo ne mahwefo boss nyame adoma ne na awotwe wo mra no niema na wabobɔ so no wo ho etise hospital etise fidie no mia me de camera beba ho na ma betwa na me de abekira manfo se de wo betena ha kan no eye saa ne te ana sa nye saa ne te nyame sira me da se mama wo last number no me number no me sorry eye Kumasi Abrepo Old Market Abrepo Dwada dem me pa chaw number no eye 0244 56 32 45 0244 56 32 45 and that's a 0555 97 47 45 0555 97 47 papa me say me sorry mommy na the amount me anka na obi wa question bi obetimi on first number no Mr. Enemon tete mama me pacho mon tete one da mama me okay nyame ya ma na otwe be se ahia me pacho angie lady na otere nka no no kwasem ni say misre twe di ampon se titiru ensadweam ha dwene ensa ha dwene nti misro se ha na etete wa bomodin se obekọ na wakọ akọje aduro na aboa na abibiduro de yenko enya na kire ne no na ye nananom ede tete yen yesusa no ye yire hunum dudo enti na ne uhuyen a sabi yemfie kure ka kire wa wo bebisa ho se emfie a wadie ni nanso na enyame ye bo fari katacha wo be ma san trase wo futu kakra bi di mayen wo wia na afei de mi bebi ahoma no bari kan aka kire se 024480 9641 024480 9641 o achedie bi o bribi abetim dia basompa ha se munye no aye wo ha na menua baako Kwame Asare sa tiro no a hihye mbebre no wo de baako fa wo de baako enum obey wo se munye mo fa nkoche ofa yesu bonten mame nyankopon hira Kwame Asare God bless you ofa futu oben na wo e de maye wo wabra bomu usua hunu mu na yakone akofa course kakra yo ni American say ni oni peguo no eno ana otwa ugu ababone a obetwa babone Rocky Mr. Opesa jinga no mame na me mo fan so ofa de no so na ehun se sa Sompa no yakone tinye mo bebre eno ana otwa de oni peguo no eno ana otwa ugu abapa otwa bapa ugu ababone a otwa babone nipa bi wo ha owu a yakwachi efi ho kura ya eba no na wonu me kwachi ya eba no ne yede nyame ase akwa wo ye wowi nyame na atua ne kapa because wo no ye banche wo fu mu nyina ho ato no otempo ajaba kwakura na obi wo so owu a na nipa nyina ase o be me nyame manda be papa so de me kire no enti ugu abapa ofa asumonten abapa ugu ye no enti nene sense ntofo bibrewu yes and so abapa ogu ye enti ene me yebo afari menya bi America so menene hia na wode me fa kwambode ni so ka bi kura achade ekura wo kampie enti mesre gu abapa na twa abapa daache de onipa gu no wobetwa enokore megede etwa konkon aka ne dipa enti ma kan tietie ase nipa de ugu no bone abayi obi no obesan ahia no me papa te ase no woka kire me o se kodwo wiase ye kurukuru ase wo anya aka da kokokokokoko na wasa bisi so wo ye nipa papa no udidi ho forever na wo ye ne bone ye dia ono wa nka hwe kura no a edi wachi da wani mutwe
of Ampacho Medaswati. Medas. And then you made a Mijiris overcome. Yabakade. Mashisha munition in Okay, I was here for Yako, Mr. Johnson, Hona, Yako, Akofa. I say, text message in the crab, Yabana Fede, Cosono, and so Yafa, Timpacho, Minister Aquaba. Yeah, papa. Bonitona, Yankona, and then other Jenny Pusanamin Kofa Cosono. Yo, papa, Catachoba Massy. Now, Omomoya, pa. So much many papa your program. Masram, I'm in Fina, Crampo. I am ya. We free, Eja, also Sompa FM. All the presenters have also your dressing as a Sompa. Oh, Taiwan media here. We free, Abefi Bonal Listowell. Okay. Good afternoon, Tofe. I'm watching you from Antoine Adesina. Your program is one of the best in Ghana. Keep it up. When so free. Dazi also wa hema kokoben and ohwe Imaralata also ohwe from United Kingdom UK. Okay. Koja Sempa also wa biem wo ehonomo ne furniture works nim pa. Royana Kwasiteria also ehwe pa. When so Belinda say tofe ohia ye moa na she's dying slowly. Belinda mesro friend number we. Yeah. Fred number 0244 80 96 41. Okay. Na enkomobi e wo bia no. Ye no embo. Okay. When so free Elizabeth Bonsu or say I love the program. Say teamwork na ye no. Na ni ji ho pa. Eye tofe. Man 88. Ene omahene ya adubuachi. Senior pacho ko enimu kakra enso emame. Nana enkroma ono so say obetwani fede mrantia hene the wise man we mrantia hene the terms ni bi na all kano when so ye free Elizabeth Bonsu was say program na ekoso wa ha no teamwork oman hene yadubuachi tofe akwa ene man 88 Libya boga makabom e wa ha mudidi djuma no so na nipa nti nyame enhia mo pa when so free Kennedy opoku o say Maryland ono so hwe ye pa Sandy Winnie o say please show this program on TV, I beg you. Was Remo? Mama program Emma TV Sumano or Pamachopa. When so yeah, Thomas Mensa was a wonderful voice. Great man. When so free a judge answer or not the American kind of that. Papa, Wadaruma. And nay, me designer. Okay. A birthday. Okay. Me designer birthday. A friend Angela Ousu. Okay. Or Chronom Angel School no. Okay. Abisap Hotel Enchenwa. Okay. Angie, Edin Obia the friend so yes wa. Okay. So me my happy birthday. Ati ya monitoring kwa. I was here for 0551 931 931 0551 931 931 ena 0548 931 931 madikan aka chro say offer your subontia ye bribi e de amount now pese wo be kama mansan tia nyankopon ya adoma ochena ena sa platform no me de ma obi a offer your subontia ye bribi ama no for 0244 80 96 41 for 0244 80 96 41 asisi ade wetima frɛ aba homa no so 0551 931 931 0548 931 931. Ibacho within baby afraid me free. Yes sir. I'm don't commercial official president about. Okay, senior mamintio. Amen. My second program and I'm first time I'm the throne. Okay. No, okay, the job I could be said. The first day was in 8 months later after. I'm one. I'm not engineer just in Obina Basso. And then I go to the chancellor. Mate, me that say. Me bacho within anybody afraid me free. Because if you friend me so full, me better say to me. Okay, senior mamintio. Edi kan kupon shraw pa ma power factor so that's it. Kupon shraw pa. Na me ka face bonte no wonder to be ara o tini. Okay. Sama no wo for system no use mutu. Na obeke news at the end or the end of fire will go feel or the newspapers no much no a cool fee. If you are there, channel pa urban or now they are there no good motor to or through a woman or coffee and not a dinner who call people who call. I said to Fiaka one can be the work and news. I don't get news.
office bonte to make news no on set some can news so through baby obi asemi okai no e o machine to bring you guys number yeah through one pe o ja so esi asema okai mu ntie no na production na yet adwa na de number no ma bwa him we can news no project how be dey say oni pedi o tinkin a o hwe papa ne saa na o setiefo ene papa ya dia wa ye no ya dwene ho aye ntiase afi me tenis no me ho de ko papa na ye ansa na odi to ya say office bonte news na o kan ka te nkura no ana o ka say news no na no question papa na o sa de the voice of Akufia-Pia. It's been the death of Akufia-Pia part of that. But when you aduma ukwada mene of Akufia-Pia any bishia ewa fidie so. Me da se abusiafo wonso ubetumi abam. Ochina de mi bia homa no na omo nso ombeba fie ha no nya ofa ya subontia ye de aboa omo pen no bra na beda na dinamentie. Pacha wudi ene ba bia afre mi free. Hello me mama aju. Me jo so be me na. Fabulous baba lajuni. Because free song ya. Oh, baba. Mabojuma. Papa da papa si mama ya football pa mama ya sunya de papa fanimre. Yo isa de we koma ye youth na e wo ya se no. Because na mo so ya papa. Sama papa ni kan na nya izo. Nya good de kura kwante be sre. Don boy da ye sorry no. O se sunya sa de una ma ya papa. Ya papa mo bi onin de biaba ko kwhia o. Sama papa na Idana se papa. Football fans, but the best of my mama also I am rancher. Mate, ebe nam ko mu wa munya abotre. Kesini ho. Ba jo udini ba we afra me free. Mpa cho e kan ko bi me kasa free takwa original baba. Okay, takwa me ba cho mi tio. Me da man te hina se pa because of so to ye dia him to game the bomb bra. Ati sikeni be me man mama from or the all kind na me da na se pa na me so man ho den kwa. Okay. That's it. 0244809641. Wa offer your subontia ye bribia ma wo pen. Fresh line no. Why? Me ba cho wudi anybody afre me free. Okay, me ba cho meet you. Oh, yeah, that man tanya si. Me o mo pasle. Na ba cho yeah, more than a come on connected a Kucha Babaji because many America me people and Patio Mufi Motek. Okay. It also connected Mate, let us see. Minko multi home. Aha. Multi home, Emsa Bakon, Ewa Doom, and a Bakon so a war or the copper tassino. Director, when it workers, you know, and you may. Mechiamo Nyankopon insha director say utie show yi me ba cho wudi anybody afre me free DJ Tofia kwe ajekum dance United States of Krofo kum yanko ofa mrati ayin wo atomo oka no ayampo o I force from where you are 7 to 8 years one go live with that there's a warrior hard working man ampa yeah ampa as a make our force me monitor no the bia na mrati ayin wo adwum ofa ya to bontia ya papa na je make a chat one say yeah, my money boys be my wife as you want to. Mate, me da se. Ya bro, why? Me da se udi ni ba bi afre me free. Oh, kafra wanti me nyina so. Fache, pacha udi ni ba bi afre free. Friend Samson, because every step I can. Okay, Samson mami ti o. Me go mabaso kwa. Ya kwa na gaso ya mikiano. Onde minimum pa onu suni me pa yi. Okay. Mebo mabaso na emlanje hena ono obo bia baso na mesume bo na baso okay me kai me tama me free me krom eba krom ha say sata no oya no radio makri ono no program na me me de kasa radio so first te caller every on radio so no okay emlanje hena na me friend first okay ono so na me kasa radio so first wow nti so ono no obo bia baso me so me bo na baso. Yeah. That's it. Nyankopon chira. Me bacha wodi ni ba bi afre me free. Oh. Me bacha wodi ni ba bi afre me free. Me bacha ye fed na na kwa mi. Abeg. Me ka fit continue. Nana mami ntio. Mani te na me bona ba. Na bigiri se wodi ni pa menene di juma bebrede e wo se
St. Paul's Methodist Church. Now, or you'll be a my follow not papa. In the mediation with the canteen corner, or cat a Methodist youth now within a papa. What is the Hawaii? The chain was tight to stand and medica and highway above the that's it. This person makes one word. Now, I come out for the devil no passer. What in Yankopon, maybe Yankopon can say, you money about money 100. And about for the mistake, no about Nippon 100 next year, or so more and more to say to. I know, or your mistake. And also another one, the now mammy in the that's why I wish you in the now my own hotel. Mate, me da se me fa offer for chato. Mpacho wudi anybody afre me free. Yes sir. Chewo minana. You so minana. Okay, mami nti o senior. I can't say ha say no me follow na. So dia wa ye no Yankopon Israel. That's it. Then you will be say from study what over we no e kwa na ye kwa high to nipa no. En won ni fa so. Dabi. Nipa ni pia Sompa 93.1. Man. Ana hoje odi boy no ye mu nipa bra o tia se. Ye bra san study we wu no. Me ta adwena odi abantofe. Ye ho Yankopon Israel why. Senior. Me da se pi abusiafo momfa encheme. Dwumadie no mentumi emfa course bia biem. Meda me producers ase. Na mada wo nso a woje bre na wo fa bre eti dwumadie yi. Dwumadie fa no na menim se utie fa che dwumadie kwasiada no pawie a. Mesan so ehia wo efri adwada ekosi yawada anwumre no nan kopem se no nsia ebebo. Ba bia adri de akasima mienu na no nsia bo. Adazoa apia ha sanso na Libya boga enso apia ha anwumre no omo besane kasebo no edi atum kama Nyankopon nhira ofo yeso bonte ne eguso a ye kai no na awotwe waye bi na onipa oya ade a paso no neka ho se nipa oya ade a osayi o kire nyame adoma pesa anwo no mame ba bia duru no mi jawo ama kasebo fo no na omo de wo ato aso Nyankopon nhira wo me crow. Bonnie say, I could call you baby. I don't know. I just saw Noiro. Sompa.